tita. You're so stubborn, tita. Oh, come here, grandma. I love you, Ina Pretty. I love you, Ina Pretty. Love you. Mama! Umay na lang hair ni Ina. Ay, tita, you're not listening to grandma. Oh, enough na, enough. Ay, balik na na ako yung hair. Ibalik na na ako yung hair. O, ibalik na ni tita. Taas na hair ni Ina. Ayaw lagi, tita. Na. Kan bataan na. Kuhaan po na ako na imong hair. Kuhaan po na ako na imong hair. Ha? You get the hair of tita faster. You get the hair of tita, dali. Faster. Faster, Ina. You give. Wala kayo, give. Ara na, Ina. Enough na. More pa grandma na. More na. Grandma na. Oh, more pa, oh. You want more? More pa. Come here na, grandma. Cry si tita. You say sorry to tita? Lum na. Saragawan ni mo nang. Tita! Belahan ako buhok ko. Belahan ako buhok ko. Oh, belahan ako buhok ko. No. Tita, oh. Papa! Okay. Sorry na.